Алайнаг гимназы уӕлӕмхасӕн ахуырадмӕ здахынц уӕлдай ӕргом. Ныртӕккӕ дзы ис 14 къорды. Аивадон, техникон, музыкалон, литературон ӕмӕ спортивон. Алы къабазы дӕр сывӕллӕтты бон у сӕхи бафӕлварын. Къордты кусынц куыд иронау, афтӕ уырыссагау дӕр. Гимназ ифтонггонд у нырыккон техникон фӕрӕзтӕй дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Робот сӕмбырд кӕнын ӕмӕ йӕ компьютеры программӕйы руаджы ӕркусын кӕнын. Алайнаг гимназы ахуыргӕнинӕгтӕн уый ӕнцонтӕй ӕнтысы. Ахуыр кӕнынц робототехникӕйы сусӕгдзинӕдтыл. Ӕртыккӕгӕм къласы сабитӕ ацы къорды нырма мӕй архайынц. Цымыдисӕй хъусынц ахуыргӕнӕгмӕ ӕмӕ йӕ алы амынддзинад дӕр ӕххӕст кӕнынц. Тынг мӕм цӕуы робототехникӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Бирӕ цыдӕртӕ дзы базыдтам. Компьютермӕ куы бацӕуай, уӕд дзы отдельный йеддӕр и приложение. Мӕ уырдӕм бацу мӕ мӕм подключиться скӕ дӕ роботмӕ мӕ дын мӕ дын действитӕ кӕндзӕн, цавӕр действитӕ зӕгъай, уый. Мӕн тынг фӕнды дарддӕр роботтимӕ кусын. Робототехникӕимӕ зонгӕ кӕнын сабиты райдайынц ӕртыккӕгӕм къласы. Фыццаг уал кусынц хуымӕтӕг роботтимӕ. Дарддӕр фӕндзӕм къласы къӕпхӕнгай рахизынц зындӕртӕм. Ахуырты рӕстӕг сабитӕ къордты кусынц дыгӕйттӕй. На уроках робототехники учат в первую очередь применять знания, которые они изучили на уроках информатики. Также они учатся собирать, разбирать роботов, думать самостоятельно, как их собрать, решать основные робототехнические проблемы, которые могут встречаться в будущем. На примере простых роботов Лего. В будущем они будут делать такие же задания, которые делают здесь, но уже используя более сложные конструкторы. Робототехникӕйы къордмӕ сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуынц компьютерыл куыст зонгӕйӕ, бындурон зонындзинӕдтӕ райсынц информатикӕйы ахуырты. Райдайынц суанг фыццӕгӕм къласы. Сывӕллӕттимӕ кусынц иронау. Ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм кълӕсты та иронау ӕмӕ уырыссагау дӕр. Информатикӕйы руаджы сывӕллӕттӕн сӕ логикон хъуыдыкӕнынад дӕр хуыздӕр кӕны. Ӕнцондӕр сын уыдзӕн, бӕлвырд ӕнцондӕр, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ фыццӕгӕм къласӕй информатикӕ йӕ ном йӕ уӕлӕ нӕ чиныгӕн хъӕзтытӕ ӕмӕ хынцинӕгтӕ, ома логикон хӕслӕвӕрдтӕ ӕмӕ хынцинӕгтимӕ архайӕм мах сывӕллӕттимӕ. Компьютертимӕ мах райдыдтам кусын ӕртыккӕгӕм къласӕй. Куыд кусын кӕнгӕ сты, техника безопасности уый ӕнӕмӕнгӕй, хидарӕн куыд хъӕуы кабинеты, информатикӕйы кабинеты, куыд ӕй кусын кӕнын хъӕуы, куыд ӕй ахуыссын кӕнын хъӕуы. Шахматтӕ, медиастуди, гимнастикӕ, театралон ӕмӕ литературон студитӕ, нывгӕнынад, футбол, кӕфтыты къорд. Гимназы ахуыргӕнинӕгтӕн фадат ис алыхуызон сфӕлдыстадон къордты сӕхи бафӕлварын. Ӕдӕппӕтӕй сты 14. Сӕ куыст арӕзт у дыууӕ взагыл. Сабиты курдиаттӕ раргом кӕнынӕн гимназы ис ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр. Къордты куыст уыцы иухуызон арӕзт нӕу. Зӕгъӕм, кӕцыдӕр къордты техникон фӕрӕзтимӕ архайын кӕм хъӕуы, медиастудия, робототехникӕ, Уыдон архайынц хистӕр кары сывӕллӕттӕ. Махӕн та хистӕр кары сывӕллӕттӕ сты ӕртыккӕгӕм кълас, цыппӕрӕм кълас. Техникӕйы фӕрӕзты нӕ ахуырады министрады руаджы иу аз иу кабинет, стӕй афтӕ фтаугӕйӕ парахат кӕнынц ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ абон нӕ авналӕнтӕ тынг парахат сты. Ныртӕккӕ гимназы ахуыр кӕны 214 скъоладзауы. Алчидӕр дзы фӕсурокты архайы ӕртӕ кӕнӕ цыппар къорды. Фидӕны ма фӕнд кӕнынц уӕлӕмхасӕн ахуырады рӕзтыл хуыздӕр бакусын, спортивон къордты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын, национ хъӕзтытӕ спортимӕ бабӕттын. Хуарцауты Алинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.